مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد الذي سأقدم فيه لو باسي récent. مثلا عندما تجد je viens d'être فذلك يعني كنت للتو، أو عندما تجد je viens d'avoir كان لدي للتو أي قبل قليل أو قبل لحظات. Je viens de manger أكلت للتو. Je viens de vouloir أردت للتو. إذن حاولت أن أستعمل être و avoir و manger و vouloir، وهي أفعال متداولة كثيرا في اللغة الفرنسية. إذن أهداف هذا الدرس: في هذا الدرس ستتعلمون أولا تصريف مجموعة من الأفعال إلى le passé récent، إلى le passé récent أي الماضي القريب، وأيضا ستتعلمون تركيب الجمل باستعمال la conjugaison أي الصرف والتحويل، وأيضا يمكنكم التكلم باستعمال جمل بسيطة جدا ومتداولة عند الفرنسيين. إذا سأبدأ الدرس على بركة الله. être يكون، مثلا كنت للتو مريض. Je viens d'être malade. Je viens d'être malade. كنت للتو مريض. إذن كنت للتو مريضا أي قبل لحظات، وضعت بين قوسين قبل لحظات أي يعني قبل قليل، وهو ما يسمى بلو باسي ريسون أي الماضي القريب. لو باسي وهو الماضي، ريسون وهو القريب. إذن je viens d'être كنت للتو. je viens d'être كنت للتو، أو كنت قبل لحظات، أو كنت قبل دقائق. مريضا malade. إذن ما يهمنا هنا هو je viens d'être. je viens d'être. إذن إذا أردت أن أقول كنت للتو سأقول je viens d'être أي كنت للتو. وإذا أردت أن أقول كنت للتو أنت سأقول tu viens d'être. إذن tu viens d'être. بقيت viens على حالها، وأيضا d'être. إذا أردت أن أقول هو كان للتو مريض، هو كان للتو مريض نقول il vient ونحذف as ونضع الت. il vient d'être malade. il vient d'être malade. كان للتو مريضا، أو هي كانت للتو مريضة. elle vient d'être malade. هي كانت للتو مريضة. elle vient d'être malade. ويمكن أيضا أن نقول la fille vient d'être malade. la fille vient d'être malade. إذن la fille مكان elle deux L. إذن الضمير أي le pronom personnel، الضمير الشخصي elle هو يستخدم للمؤنث. نقول هي كانت للتو مريضة. وإل يستعمل للمذكر il vient d'être malade. إذن يمكن أن نقول le chat أو le garçon أو l'enfant. إذن le chat vient d'être malade. هنا تكلمنا عن vient d'être وهو le passé récent. يمكن أيضا أن نقول nous venons. نحن كنا للتو مرضى. إذا nous venons d'être malade. كنا للتو مرضى. nous venons d'être malade. كنا للتو مرضى. أو vous venez d'être malade. vous venez d'être malade. كنتم للتو مرضى. أنتم vous venez d'être malade. vous venez d'être malade. أنتم كنتم للتو مرضى. يمكن أيضا نقول il
viennent. Ils viennent d'être malades. Ils viennent d'être malades. أي كانوا للتو مرضى. Ils viennent d'être malades. كانوا للتو مرضى. إذن يكفي أن نصرف الفعل أو أن نقوم بتصريف الفعل venir إلى الحاضر. Je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. ونترك الفعل الذي أردنا تصريفه الانفينيتيف أي في المصدر. يبقى في المصدر، يبقى على حاله être ونضيف de. طبعا في الجمع إذا قلنا nous venons d'être malade نضيف s les malades. وإذا قلنا vous venez d'être malade نضيف s les malades. دائما نضيف s لأننا نتكلم هنا عن الجمع. إذن هنا قلنا il vient d'être malade. يمكن أن نضع مكان الضمير il أن نضع مكانه les enfants. إذن il c'est un pronom personnel. نضع مكانه مثلا les enfants viennent d'être malades. إذن إذا أردت أن تتكلم مثلا باللغة الفرنسية فيجب عليك أن تعرف بعض القواعد. هنا تكلمنا عن le passé récent. le passé récent هو الماضي القريب، وقمنا بتصريف الفعل venir إلى الحاضر ثم أضفنا له de وأيضا l'infinitif أي مصدر الفعل être. إذن les enfants viennent d'être malades. إذن الأطفال كانوا للتو مرضى. أو les filles viennent d'être malades. les filles viennent d'être malades. الفتيات كن للتو مريضات مثلا. إذن les filles viennent d'être malades. ويمكننا أيضا أن نستعمل أسماء مثلا كريم، نانسي، فاطمة، إشادي وما شابه. الآن سأمر إلى الفعل avoir. الفعل avoir يملك. avoir يملك. إذن je viens d'avoir une voiture. je viens d'avoir une voiture. Par exemple, rouge. une voiture rouge ou blanche أي سيارة حمراء. إذن je viens d'avoir une voiture أي كان لدي للتو. je viens d'avoir كان لدي قبل لحظات أو قبل دقائق أو قبل ساعات. إذن سيارة حمراء une voiture rouge بين قوسين قبل دقائق أو لحظات أو يعني le passé récent. لاحظوا أنني احتفظت ب je viens وأضفت de وتركت الفعل على حاله avoir. إذن je viens d'avoir كان لدي. je viens d'avoir كان لدي une voiture rouge سيارة حمراء. une voiture blanche سيارة بيضاء. إذن je viens d'avoir une voiture rouge كان لدي للتو سيارة حمراء. يمكن أيضا أن نقول كان لديك سيارة حمراء. يكفي أن أضع مكان je tu viens d'avoir une voiture rouge. tu viens d'avoir une voiture rouge. كان لديك للتو سيارة حمراء. كان لديك للتو سيارة حمراء. إذن tu viens d'avoir une voiture rouge. كان لديك للتو سيارة حمراء. أو كان لديه il vient d'avoir une voiture rouge. كان لديه للتو سيارة حمراء. il vient d'avoir une voiture rouge. كان لديه للتو سيارة حمراء. أو يمكن أن أقول ياسر vient d'avoir une voiture rouge. ياسر vient d'avoir une voiture rouge. أو سعد vient d'avoir une voiture rouge. سعد
vient d'avoir une voiture rouge. سعد كان لديه للتو سيارة حمراء. وإذا أردنا أن نتكلم عن المؤنث نقول elle. إذن الضمير الشخصي le pronom personnel elle هو يستعمل للمؤنث. مثلا نقول فاطمة vient d'avoir une voiture rouge. يمكن أن أقول nous venons نحن كان لدينا للتو nous venons d'avoir une voiture rouge. Nous venons d'avoir une voiture rouge. كان لدينا للتو سيارة حمراء. إذا nous venons d'avoir une voiture rouge. أو كان لديكم vous venez نحذف ONS ونضيف EZ. Vous venez d'avoir une voiture rouge. كان لديكم للتو سيارة حمراء. Vous venez d'avoir une voiture rouge. أو ils viennent d'avoir une voiture rouge. إذن ils viennent d'avoir une voiture rouge. كان لديهم سيارة حمراء. إذن دائما نتكلم عن le passé récent أي الماضي القريب. إذن il يمكن أن نعوضها ب مثلا نانسي et Sad vient d'avoir une voiture rouge. Nancy et Sad viennent d'avoir une voiture rouge. أي نانسي وسعد كان لديهم سيارة حمراء. إذا نانسي et Sad viennent d'avoir une voiture rouge. أو يمكن أن نقول نانسي et Fatima viennent d'avoir une voiture rouge. هنا نانسي et Fatima سنعوضها بالضمير elle avec S. Elle avec S. Elle vient d'avoir une voiture rouge. كان لديهن للتو سيارة حمراء أو كان لديهن قبل قليل سيارة حمراء. إذا قمنا بتصريف الفعل être au passé récent وأيضا الفعل avoir au passé récent أي إلى الماضي القريب. الآن سأمر إلى الفعل manger يأكل. manger يأكل. Je viens de manger le petit déjeuner. Je viens de manger le petit déjeuner. أي أكلت. Je viens de manger أكلت le petit déjeuner. أكلت للتو. Je viens de manger أكلت للتو le petit déjeuner الإفطار. إذن je viens de manger أكلت للتو le petit déjeuner الإفطار. إذا تعلمنا أن de ومونجي لا نغير فيها شيء. إذا مونجي بقيت على حالها manger avec ER على fin. إذا الانفينيتيف في المصدر بقي الفعل manger في المصدر. نغير فقط je viens أي تصريف الفعل venir إلى الحاضر le présent. Je viens de manger le petit déjeuner. Tu viens de manger. Tu viens de manger le petit déjeuner. أكلت للتو الإفطار. Tu viens de manger le petit déjeuner. أكلت للتو الإفطار. Tu viens. Tu viens. يمكن أيضا أن نقول il vient de manger. Il vient de manger. Il vient نضيف التاء. Il vient de manger le petit déjeuner. Il vient de manger le petit déjeuner. يمكن أيضا أن أقول ياسين vient de manger le petit déjeuner. ياسين أكل للتو الإفطار. يمكن أيضا أن أقول le chat تصح التعبير. Le chat vient de manger le petit déjeuner. Le chat vient de manger le petit déjeuner. أي القط أكل للتو الإفطار. إذن هنا استعملنا أسماء. يمكن أيضا أن نقول la fille. La fille vient de manger le petit déjeuner.
أو vient de manger le dîner. Le dîner هو العشاء, le déjeuner الغداء, le petit déjeuner الإفطار. إذن la fille vient de manger le petit déjeuner. الفتاة أو البنت أكلت للتو الإفطار. إذن la fille تعوض بelle. Elle vient de manger le petit déjeuner. Elle vient de manger le petit déjeuner. هنا نتكلم عن المؤنث. هي أكلت للتو الإفطار. إذا أردنا أن نقول نحن أكلنا سنقول nous venons de manger. Nous venons de manger. Nous venons de manger le petit déjeuner. Nous venons de manger le petit déjeuner. أكلنا للتو الإفطار نحن. أو vous venez, vous, أنتم, vous venez de manger le petit déjeuner. Vous venez de manger le petit déjeuner. أكلتم للتو الإفطار. Vous venez de manger le petit déjeuner. أكلتم للتو الإفطار. أو ils viennent de manger le petit déjeuner. Ils viennent de manger le petit déjeuner. أكلوا للتو الإفطار. أكلوا للتو الإفطار. Ils viennent de manger le petit déjeuner. أكلوا للتو الإفطار. Ils viennent de manger le petit déjeuner. أو les filles ستعوض البرونون elle وليس il. Elle vient de manger le petit déjeuner. أي الفتيات أكلنا للتو الإفطار. وإذا أردت أن أقول هن أكلنا سأعوض les filles بelle. Elle avec s هن. إذن الجمع elle vient de manger le petit déjeuner. أكلنا للتو الإفطار. الآن سأمر إلى الفعل vouloir. vouloir يريد. vouloir يريد. Je viens de vouloir aller au café. أردت للتو الذهاب إلى المقهى. Je viens de vouloir aller au café. أردت للتو الذهاب إلى المقهى. Je viens de vouloir. أردت للتو aller الذهاب au café إلى المقهى. هنا تركنا الفعل vouloir على حاله. لم نغير فيه أي شيء. بقي الانفينيتيف في المصدر. إذن je viens de vouloir aller au café. إذا أردت أن أقول أنت أردت الذهاب إلى المقهى سأقول tu viens de vouloir. Tu viens de vouloir aller au café. وإذا أردت أن أقول هو أراد الذهاب للتو إلى المقهى سأقول il vient. نحذف اس ونضع التاء. دائما أقوم بتصريف الفعل venir إلى الحاضر au présent. La conjugaison du verbe venir au présent. Il vient de vouloir aller au café. أو سعد vient de vouloir aller au café. ويمكن أيضا نقول نحن nous venons de vouloir aller au café. أردنا للتو. نحن أردنا للتو الذهاب إلى المقهى. Nous venons de vouloir aller au café. يمكن أيضا نقول vous venez de vouloir aller au café. أردتم للتو الذهاب إلى المقهى. Vous venez de vouloir aller au café. أردتم أنتم للتو الذهاب إلى المقهى. يمكن أيضا أن نقول ils viennent de vouloir aller au café. إذا قمنا بتصريف الفعل venir إلى le présent. Je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. ثم أضفنا de والفعل الذي أردنا تصريفه إلى le passé récent أي إلى الماضي القريب وضعناه في المصدر أي في الانفينيتيف. إذا طريقة تصريف الأفعال إلى le passé récent هي بسيطة جدا. لاحظوا هنا أننا تركنا الأفعال الانفينيتيف être
avoir, manger, vouloir. فقط قمنا بتصريف الفعل venir إلى الحاضر. je viens أو نقول je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. وأيضا أضفنا de هنا لأن de التقت مع un voyelle أي فعل مسبوق بفويل، ولذلك حذفنا إذن de إذن كنت للتو، كان لدي للتو، أكلت للتو، أردت للتو. je viens d'être، je viens d'avoir، je viens de manger، je viens de vouloir. يكفي أن تضع الفعل الذي تريد تصريفه الانفينيتيف. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.